Game po. Okay lang. Nice shot! Panalo si Brando, panalo si Brando. Panalo na. All-man pa lang ako. Panalo na. Wala lang ako. Da. Hoy. Magandang laban. Para may pogi. Papogi yan. Papogi yan itong laban na to eh. Mga ganito alam ko yan eh. Okay, Perry. Okay, libre-libre sa ilalim, binigay. What an assist by the big man. Okay. Next possession ng kalaban. Team Deadpool. Bata-bata ni Boss B. Up! Turnover agad. Madulas ang pasa. Perry. 2-0. Quick basket by Perry. Siyempre. What an inbound by Chris Brill. What an inbound. Boss B! Wala. Rebound ni Jeff. Perry. Oh, still ni Boss B. Eh, Brian. Piling Pogi natakbo. Tingin na ako. What a save by Perry. What a save. Baba, Joe. Perry, form 2. Bang! Nothing but net. He's on fire. 3 straight points for Perry. Ay! Sa low post! Wag sa lamp post! Lamp post yung binigyan mo eh. Lamp post yun eh. Hindi low post eh. Lamp post eh. Hindi lamp post yun eh. Ay, thank you, pre. Bongre. BJ on the Binirik. Yan, balik mo sa big man. Libre yan yun. Sabit. Dalawang kamay lang yun, foul yun. Libre Brian. Kapit kampiyon. Diretso mo, malita, si Jeff lang yan.
Boarding! Ryan ba yun? Steal! Lumayo pa sa bantay, lumayo si Griffith, tas crossover. Binigay sa kalaban. Alley-oop! Pa-boarding! Meow! Meow! Pusa. Sa loob, big man. Binalik kay Karing. Manuel. Kampiyon. Lumausos sa loob. Kampiyon. Pineke. Paboard. Kanya uli. Binalik. Rebound. Jay. Perry na. Aliw kay Sylvester. Rebound isa lang Sam. Last touch si Steve Sylvester. Last touch Sylvester. May 3 and score. Amaraw. Meow. Back to back 3. Tayo nagdaming muta oh. Good rebound coast to coast. Siyempre. Tagal nga pala walang laro ano. Tagal pala walang laro. Pero nag-MC ka pa, pre. Nag-MC ka pa. First 2 days. 2 days lang. Sugat lang naman yan eh, no? Open wound sa hospital, oh. Okay, laman lang naman eh. Birumal, binigay kay Perry, binalik kay Jeff, binalik uli sa kanya, binalik kay Aliup. Naku po, ganda ng teamwork ng tatlo. Huwag kakamukha, pare-parehas pogi. Ang leader si Jeff. Oh. Salangsang. Excuse me po. Ay puta. Ganda naman, di ba ang pumasok? Alahoy! Yari, sumangga, giba! Lamang. Uy, intercepted. Uy! Chris Brill. Puta, lupit ng possession na yon. Lamang na. Dali ka kampiyon. Patay, mainit. Quick release yan. Oh, malupit yan. Pretty boy ng Singapore, Chris Brill. 2
Double pogi pag linggo. Putay na, malupit yan. Grabe, parang Miami Heat. Parang Golden State ah. Ba't tinaga mo, pre? Tinaga? Tinaga ba, pre? Sylvester, rebound. Sylvester, alahoy. 8-7. Pre, ingat, ingat. 8-7. 9-7 pala, 9-7. Libre na naman si Chris Brill. Oh. Ayun o, libre na naman o. Oh. Ba't binigyan niya na ng straight trip? Back to back 3 points from Chris Brill. Highest pointer na po si Chris Brill. Matindi to si Chris Brill. Outlet pass kay Berong. Pinigay kay Chris Brill. Mainit. Back to back kaya. Naku po, sobrang init. 4 out of 4. Meow. Dami. Minuta si Berong. Oh. Minuta. Oh. Daming muta. Oh. Chris Brill. Oh. Oh, tignan. High post. Malakas ka na katawan. Tutulak eh. Malakas ka na katawan. Dapat nagpatumba ka, pre. Perry, binigay kay Jeff. Binigay kay Berumal. Berumal, easy basket yan. Kaso sablay. Rebound by Jay. Counted pa ang foul. Ryan, nagbababa ng bola. Sige sa kamping, pinaka-shooter sa balat ng lupa. Hop, yung mga jab step pa. Oh, involve daw lahat ng player. Kailangan daw ma-involve. Oh. Uy, pumulap. Ba? Bihira yun ah. Pumulap. Oh, Jeff, alley-oop. Easy basket, alley-oop. Alley-oop pero bababa muna. 4-0. Hanggang 20 ba, pre? Hanggang 20. 21. Hindi pa natatapos si Chris Bill. Easy basket. Uy, nag-rebound pa. Stat padding. 4-1.
Outed pas kay Jay. Kay Jeff. Jay to Jeff. Wara connection. Brando, sinagasa sa loob. Binibinigay kay Chris Brill. Sabit. Sabit. Stretch tayo. Para tong... Wala, inaabol na eh. Lumamig na si Chris eh. Kampiyon, wala pang ginagawa si kampiyon ah. Amen. Wala. Liga ba to? Labas. Liga? Miss. Miss na. Wala mang referee. Pag dalawa kayo, chismis yun. Porto. Bola talaga nila. Aliyo. 4-3, isa lang. 4-3 na. Ikaw mag-take. Minuta na naman si boss. Meow. Pangatlong tira niya na yun, pangatlo. Tatlo kay Chris Brill, 4 kay ano, putik na yan. Career high. Warning last. Minuta rin eh, no? Minuta rin. Pre, career high na yan. Career high. Ano? First one. Nanalo na NBA Cup. Playoff naman. Ayaw na. Tapos na. Bukas naman eh. Nangayaw.